Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, margi Selantang Kintamani Singaraja, utamanyane ring wewidangan alas dangan kapanggih taru runtuh. Napi malih ring tengahing sasih sabeh sakadi mangkin. Ring sajeroning nyayobin krama, bagas saking kehutanan sampun ngabas taru sane dangan runtuh. Kepala UPTD Kesatuan Pengelolaan Hutan Bali Timur, I Made Warta maosang, ring sajeroning nginventarisir taru sane dangan runtuh, paiketan dane sampun maprakanti sareng kecamatan miwah BPBD. Makatah taru sane dangan runtuh inucap sampun kaabas. Warta maosang pangupaya inucap sampun kamargiang ring makatah wewidangan sakadi ring Kintamani nuju Singaraja, jalur Gelagah Linggah nuju Manik Liu miwah ring jalur Sekawana. Sangkaning nampenin sasih sabeh, Warta nguduhang majeng krama mangdane setata waspada ritatkala nglintangin margi ring sisin alase. Sampunang masayub ring beten taru. Camat Kintamani Ketut Eri Swena Putra taler maosang, sampun nguduhang majeng krama mangdane yatna-yatna bencana sangkaning wesanan sasih sabeh puniki. Pawarah inucap malarapan perbekel. Bencana sane dangan kapanggih ring wewidangan Kintamani silih tunggilnyane taru runtuh. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.